sanang-sanang sana kapasa kapulang arila sanyo bayalan na o kabaramperang ampe. Sanang lulur sana samantaro iko lakaset ng kampe masana Tibonia mula di Padang langsung dipisum mula di dokter baabana kematiannya inyo dipekosa da olu mangko kadibunuh cuy itu bana kejadiannya siap dipisum cando sinia bagage busir balik mencari pilakunya. Tanyo kapareman batigo tadi keceknya mula busir pareman meriang itu keceknya busir apa itu kecek pareman tadi ada yang kawatanyo kawang itu bana keceknya busir kini nang tanyo itu kawana nyolai dan kawatanyo sabana serius kategori dunia kan mangalegor yang uang kan adolo mamali goreng nyosep tu sialai mamali goreng siap tumpak terakhir siin pak mamali goreng tapi goreng tak jadi nyobali doh dunia nyiriangan le siin argon mah apa Olah jale itu mana caritonyo tarimo kasih yang banyak ang lena tolo lena wang karajuan nak itu mula katonyo busir kalau setelah itu pak apo kami na ato pak kanduange kami iyo manggaling goreng mapa inyo niya mapa setelah goreng bobali niya pai langsung siin mairiangan pae langsungnya cari siin lade busir dimasiin ko nampak deang tadi yonge la 2 hari 3 hari sampai hari siin tak batamu jo kami do pak polisi laja lesin ko mahkamah mununia laja lesin ko mah perkosania cari tapi siin ko banyak-banyak umuman ka warga daerah kayu tanam kok kabatamu amu jo tangan jangan sampai yang bunuh inyo melaku kini ko nyampang hati siin be kota ko waduo tak ko watigo ko dibunuh siin nambah 2 selama aba acaronyo lai kamancari nyo cari cando sisiin sampai cari ke dalam sama ke dalam rimbo kana monyo masuk para keluar para lapane usir di buenya mengecek seorang usir langsanain keluar lang ini korotin tuang in baitu kecek usir atau perusi wang dan bawaan keluar lang le lapane dan mencari wang di bawah ang menyuruh ini antaran sela diri waang ini jangan sampai yang gue kami litain kamu wala keluar waang lain olah cukui mula seminggu alun juga batamu candosiin sampai mula onan 10 hari sampai sabale hari aduh orang rumah bermimpi di tanah Jawa nyolai inyo membuat rumah di kampungnya daerah kayu tanam tapi bau sao di tanah Jawa bermimpi ende ibu tu ke rumahnya minta tolong ke orang kampung sinan orang kedekatan jo ibu tu minta barasian rumahmu tolong abean rumah di dalam mungkinlah sama mungkinlah saroknya menjawab lah ibu di sinan iyo bu besok bu barasian keceknya ibu kini akhirnya orang sedang kacau bu daerah siko sini kalian tahu bu nya bu
pagale goreng karajonyo ni aku aduh bakambiang 10 iku alai tahu ibu mah kayak dia nyonia dibunuh si inbu Oko bae bedo wanasiin ko mah indak mutarubah do pajako ndak ulu la nyuwe rupo itu kini ulang balik o bunuh selalai urang naninda atau mah elo doi aduh pusing nanti sina ala kece ibu bapak rumahku kamu berhasil pak apa itu katanya kini curiga orang namanya mulanya kini kayu kedua saya buka labu itu kata booster kini dibuka deh ibu kunci dari luar kira tak kunci rumah dari dalam menjawab ibu kepada booster pak tak kunci dalam pak baca orang membuka kepada itu kata ibu kok kini biasa ibu biasa kunci di luar atau di dalam bu biasa di luar saja nyoba oh nambah kunci rumah kau pai salamu tinggal mapai kalau bak kunci pak bu dan di dalam berarti orang lama itu katanya buser bagagela warga kasadonyo ay ado na masuk dari lakang ado masuk dari kiri yang ado masuk dari muko itu mulai lain nyo kapong sinan di sina na ala kece namanya akapong sa balik sa pelolor itu bakatonyo polisi menembak polisi na sakali badi malati orang basera anyolai nyo kupak jendela rumah ibu masuk itu masuk busir lajo pareman nampaklah makanan berserak-serak lah di dalam makanannya oripi oh curiga bertambah curiga di pareso bilik kasadonyo bese di pareso pulo oh mencari kapalapon nanyolai nampak pelapon rajaknya bajak bacuki bajak babuka makironyo nyo ambil karusiir meladik busir nyo suruh preman ke mencari nyo buka pintu pelapon nanyolai nyo pandang yo ke dalam matonyo nampak siin maronggok lah disudui babaju indah awasira walai apa sorak langsung aku nyopak aku sipa di dalam studio apa itu kecerangnya kini bagage orang masuk ke dalam bagaja-kaja dari luar sampai ke dalam tiba di dalam menyolai siin dirangui-rangui lah di orang dari apa lapor lambek juga siin turun nanyolai nyuelo sonsang siin ke bawah tiba di bawah lapak kena tangan olay jauh siin kane tangan iyo babedo banako mae la cabi muko kane tenyu la de warga nasib siin nakasolo alu nasib nona babendi mungkin nasib siin sange elo alu nado gari kamati oh batamu langsung dek busir nyuiri siin ke dalam motor loncean siin ke dalam motor satu talonce pitu tatutui langsung dibawa siin molanan dek busir nyobawa siin ke Polres masuk itu daerah kayu tanam yue tinggalkan molasiin dalam pinyaro kita bilang onde mandenia nak tanggung rato saretu indak bagara rato anyolai ndak sadar mandenia denia anyolai nak kanduan saya mandena tinggalkan mandi rupo ikona nda ibu nia jo mandi mana mandi nak lalu de nia lairona
Nia mande sayang mana 9 bulan mande mengandung manai sampai lain nia magadangkan nak kalalo nia mande rendangan kok kamakan nia mak lalo amak suan kok kamandi mande mandian kok ragi siku mande alau man nak nyatok ini dapet rupuiku mana pada subhanahu ang main pisan aden jo anak wa den main pisan nia jo ambo main uang kan tahu itu ambo rupuiku la jale tidak banse main wa angguno na ambo main nambo mangarian untung nasib mandenyo masih ini kadang-kadang inyo bakuli sawah mai kadang-kadang inyo mangalego yang cuy itu inyo untuk kamande sarato kakaknya untuk pembuat rumah main kepeng main Holun nado maaf kebagi waang doem dia nak mati waang dalam pinyaro dia nak cahi badan waang karajo nanindak kangkang buwe mangaiko nang buwe ma ini na urang membali baju pulang menyalang tanjurayo deulah karajo sabu siin juo kata nianyo sampai mati nia rupoiko mati sahid mania menjadi nyo masuk sarugo cando sinia nyolai onde masuk sarugo nyonia oh mungkin nambo wabiola dalam limbo pulang menyalang tinggi hari mungkin biola saingan iko mungkin bayisu disambung lai kok dosana ingin onak kamu aro pulang menyalang tinggi hari kalau dosana iyo tak cintu turika era bale baru wanyokini ko adun sana cubo ladanga ko adun sana badun sana parampuan ko adun sana baranak parampuan o jagai anak awak matuane cali anaknya awak manangkan duang inge-inge kato kana awak oh parampuan orang gadih dan akan mulai ko contoh ko masinia sejarah ko marek sinia inge-inge nak gadih oh pandai-pandai lah menjago diri jangan sampai pulo sarupunia cukui sinia rupui koi ko ado jarum na patah sabat simpan dalam peti kalau ado katonan salah disimpan dalam hati anak baki di dalam sawah lagadang kancang lo balari gulung lalapi sapu larimah anak dagang pulang nyolai ko ado semua di ladang gulia lagi to manompang mandi ko ado muasa panjang ari isu matuan bata mulai oh nangko kapala no kapa urang di Bali orin botung Osana dirantau la dirantau konyo basaba la basaba lambe jo lamonun sana kati boyo oh kalau dusana la dusana laka tambalun pulang manyalang la manyalang tanyo rayong
sana dirantau lah dirantau latai bur sanang sana lah dirantau kasadoyo oi sanang sana lah dirantau kasadoyo sanang sana lah dirantau kasadoyo sanang sana lah dirantau kasado